Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗ. Ҫак пурлӑх кашниех тивӗҫет-ши? Хӑвӑртрах, ҫӳллӗрех, вӑйлӑрах. Ҫуллахи лагерьте канакан икҫӗре яхӑн шкул ачи спартакиадӑра ӑмӑртрӗ. Испанирен Францие, Мускавран Шупашкара. Мануэл Кастильо ҫул ҫӳревҫӗ велосипедпа пирӗн тӑрӑха ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра. Унта вӑл ӗҫлӗ тӗлпулусене Раҫҫейри регионсене аталантарас енӗпе ӗҫлекен правительство комиссийӗн ларӑвне хутшӑнать. Канашлура ҫӗршыв Президенчӗн 2025-мӗш ҫулчченхи регионсен аталанӑвӗн патшалӑх политикин никӗсне ҫирӗплетни ҫинчен калакан хушу проектне пӑхса тухӗҫ. Чӑваш Республикинчи общество транспорчӗпе ҫынсене турттаракан патшалӑх предприятийӗсем кӑткӑс лару-тӑрура. Пысӑк парӑма кӗрсе ӳкни ҫитес вӑхӑтра йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарать. Ҫавна май мӗнле мерӑсем йышӑнма пултарнине право енӗпе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫынсене автотранспортпа турттаракансем тупӑшсӑр ӗҫлеҫҫӗ, кивҫен те сахал мар укҫа-тенкӗ илнӗ. Чӑвашавтотранс предприятин кредит парӑмӗ 177 миллион тенке ҫитнӗ. Шупашкарти троллейбус управленийӗ ҫут ҫулта тӑкакланӑ укҫи тупӑшран 54 миллион нумайрах, парӑм укҫи 80 миллион тенкӗ. Ҫав шутра ҫурри ытла электроэнергишӗн. Ҫавӑнпа та ҫутӑпа тивӗҫтерес ӗҫе чарса лартма та пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти троллейбус транспорчӗн управленийӗ вара ҫулталӑк ҫурӑ тупӑш укҫи илеймест. Предприяти пуҫлӑхӗсем республика бюджетӗнчен пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Анчах Михаил Игнатьев ҫак йывӑрлӑхсене май килнӗ таран хӑйсене татса пама хушрӗ. Нумай чухне ку ҫирӗп йӗрке пулманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене турттарнине кирлӗ пек шута илмеҫҫӗ. Пӗр еннелле каякан маршрутпа ҫӳрекенсен йышне чакарнӑ чухне ҫынсен транспортран куҫса лармасӑр ҫӳреме май хӑвармалла. Тӗп тӗллев, транспорт нумай ҫын вырнаҫмалли пултӑр. Ҫынсене турттарас ӗҫре паян йывӑрлӑх ҫук, пысӑк конкуренци. Ӳпкевсем ытларах «Газель» йышши пӗчӗк автобуссемпе турттаракансем пур саккуна пӑхӑнманнипе ҫыхӑннӑ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Унсӑр пуҫне канашлура республикӑн экономикине япӑх витӗм кӳрекен самантсене пӑхса тухрӗҫ. Йӗрке хуралӗсем юлашки ҫулта финанс пирамиди мелӗпе ӗҫлекен 31 организаци тупса палӑртнӑ. Пӗр миллиард та 400 миллион тенкӗлӗх иккӗленӳллӗ тӗслӗхе тытса чарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра 162 пин ҫын шалӑва конвертпа илсе тӑрать. Михаил Игнатьев йӗрке тӑвассипе тата та ҫирӗпрех ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Республикӑри шкулсем хӗрсе кайса ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йышӑну комиссийӗ вӗренӳ учрежденисене тӗрӗслеме тухӗ. Шупашкарти 24-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех ӗнтӗ. Мӗн туса ҫитернӗ тата ӑҫта ытларах ӗҫлемелле? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хулари ашшӗ-амӑшӗн эксперт канашӗпе вырӑна тухса тӗрӗслерӗ. Тӗп хулари 24-мӗш шкулта вак-тӗвек ӗҫсем кӑна юлнӑ ӗнтӗ. Сӑмахран, акӑ картлашкасене сӑрлаҫҫӗ. Подряд организацийӗсем кӗске вӑхӑтра пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Шкул столовӑйӗн маччине улӑштарнӑ, стенасене сӑрланӑ. Ашшӗ-амӑшӗн эксперт канашӗ вӗренӳ класӗсене те пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунти юсав ӗҫӗсене шкул хӑй вӑйӗпе тунӑ. Классем пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ алӑксем, видеокамерӑсем, юсаса ҫӗнетнӗ спортзал. Халӗ вӗренме тата та кӑмӑллӑрах. Шкул ачисене ҫӗнӗ спорт лапамӗ те кӗтет. Ӑна юсаса ҫӗнетме хулан ятарлӑ проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗр миллион та 500 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Малашне кунта физкультура урокӗсем те ирттерме палӑртнӑ. Шкул ачисен тӑхтав вӑхӑчӗсем те усӑллӑ иртӗҫ. Спорт лапамӗн проектне педагогсемпе, ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле хатӗрленӗ. Ремонт ӗҫӗсем пирӗн пӗрремӗш июльтен пуҫланчӗҫ. Ну, эпир ӗлкӗретпӗр. Пирӗн тата пӗр эрне. Юлашки мӗнӗсене, ӗҫсене эпир ҫак эрне вӗҫӗ валли, ҫитес кӗҫнерникун валли хатӗрлесе хуратпӑр. Пирӗн пата комисси килет кӗҫнерникун. Ку вӑхӑта пирӗн пурте йӗркеллӗ пулать. Кӑҫал тӗп хулари 63 шкулта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Строительсем графикпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ачасем хӑтлӑ та ҫутӑ классенче вӗренме пуҫлӗҫ. Чи кирли вӗсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Документ тӑрӑх ҫӗр пайӗ пулмалла пек, чӑннипе вара вӑл урӑх ҫыннӑн шутланать. Нумай ачаллӑ ҫемьесем Ҫӗрпӳ районӗнче уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкне илеймеҫҫӗ. Асӑннӑ кӑлтӑка уҫӑмлатас тӗллевпе республикӑри Росреестр управленийӗн ӗҫченӗсем вырӑна ҫитсе тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкне тивӗҫекен ҫемьесем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Хулара вара лаптӑксем пурин валли те ҫитмеҫҫӗ, ҫавӑнпа ҫӗрсене юнашар районсенче параҫҫӗ. Ҫакӑн пек лаптӑксенчен пӗри Ҫӗрпӳ районӗнче. Вырӑнӗ кунта меллӗ, аслӑ ҫултан инҫе мар, инженери сечӗсем те ҫитес вӑхӑтра илсе ҫитерме шантарнӑ. Ҫамрӑксен ял тӑрӑхӗ ҫумӗнчи ҫӗр лаптӑкӗ малтанах Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пулнӑ. Шӑпах вӗсем кадастр инженерне тытса лаптӑксене чикӗлесе уйӑрнӑ, ятарлӑ план хатӗрленӗ. Ҫак планпа килӗшӳллӗн Ҫӗрпӳ районӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене лаптӑксене уйӑрса панӑ та. Анчах пурне те мар. Хӑш-пӗр ҫемьесем хӑйсен пурлӑхне илеймеҫҫӗ, мӗншӗн тесен ҫӗрсен пӗр пайӗ урӑх хуҫасенче. Ҫӗр хуҫисен чиккисене шута илмен кадастровый инженер. Урӑхла каласан, алӑра пулнӑ документсене ыйтман, тӗптемен. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек ҫитменлӗх пулса тухнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе маршрутпа тӳрлеме май килет. Ҫак енӗпе пока ӗҫлетпӗр. Татьяна Павлова мӑшӑрӗпе ку тӑрӑхра 20 ҫул ытла пурӑнать, выльӑх-чӗрлӗх тытать, пахча-ҫимӗҫ лартса ҫитӗнтерет. Кил-ҫурт валли кирлӗ хутсем пӗтӗмпех пур вӗсен. Ҫавӑнпа та куҫман пурлӑх пӗр пайӗпе сывпуллашма паллах хатӗр мар ҫемье. Чӑваш Енри Росреестр управленийӗн геодези пай пуҫлӑхӗ Сергей Васюков пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑлтӑк шӑпах кадастр инженерӗн айӑпӗпе сиксе тухнӑ. Ҫӗр лаптӑкне пайланӑ чухне вӑл вырӑна ҫитмесӗрех документсем хатӗрленӗ. Халӗ прокуратура ӗҫченӗсем ку тӗлӗшпе тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Росреестрӑн республикӑри управленийӗ тӗпчев ирттернӗ хыҫҫӑн тепӗр ҫитменлӗх те сиксе тухрӗ. Кунта пурӑнакансем хӑйсен тӗллӗн хӳме тытса ҫӗр лаптӑкне пысӑклатнӑ. Кунашкал тӗслӗхсем вара республикӑра пайтах. Ирӗклӗ лаптӑксене пысӑклатни йӗркене пӑсни шутланать. Муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи ҫӗре ярса илнишӗн явап тыттараҫҫӗ. Ҫавӑнпа управлени ҫыннисем ҫӗр лаптӑкӗн чиккисене лайӑх пӗлмелле теҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемье ҫӗр лаптӑкӗсӗр, паллах, юлмӗ. Ҫӗрпӳ район администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кадастр инженерӗн йӑнӑшӗсене ҫитес вӑхӑтра уҫӑмлатма май килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паян хӑйӗн ӗҫӗпе ҫын аслӑ тата паллӑ проектпа килӗшӳллӗн курав иртет. Унта Илья Павлович Прокопьев пурнӑҫӗнчи паллӑ вӑхӑтсене аса илтерекен экспонатсем вырнаҫтарнӑ. Илья Павлович 90 ҫул тултарнӑ ятпа кунта курав йӗркеленӗ. Патшалӑхӑн паллӑ деятелӗ Вӑрнар районӗнче Мачамӑш ялӗнче утӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 1926 ҫулта ҫуралнӑ. 1950 ҫулта Хабаровскри педагогика институтне пӗтернӗ вӑл. Кайран вара экономика наукисен кандидачӗ пулса тӑнӑ. Чӑваш парти обкомӗн пӗрремӗш секретарӗ должноҫа йышӑнсан вӑл 14 ҫул ытла республикӑна ертсе пынӑ. Чӑваш Енре вӑл ӗҫленӗ вӑхӑтра трактор тӑвакансен завочӗ, гидроэлектростанци, Чӑваш патшалӑх университечӗ тата оперӑпа балет театрӗ ҫӗкленеҫҫӗ. Илья Павлович Прокопьев питӗ тӗлӗнмелле ҫын, мӗншӗн тесен вӑл хӑйӗн пурнӑҫне, хӑйӗн ӗҫӗсене пирӗн тӑван республикӑна халалласа ӗҫленӗ. Вӑл республикӑна ертсе пынӑ чухне нумай ӗҫсем тунӑ вӑл пирӗн халӑхшӑн, пирӗн республикӑшӑн. Эпир ҫак куравра ун ҫинчен тӗплӗнрех каласа парасшӑн. Курав пирӗн уйӑх тӑршшӗпе пырать, ҫавӑнпа та пурне те килсе курма чӗнетпӗр. Куравра документсем, сӑн ӳкерчӗксем, наградӑсем тата Илья Павловичпа ҫывӑхрах паллаштаракан япаласем пур. Кунта паллӑ патшалӑх деятелӗн пурнӑҫӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ, вӗренӳ ҫулӗсем ҫинчен калакан вӑл совет ҫарӗнче пулнине сӑнласа кӑтартакан экспонатсем те курма пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов. Ҫул ҫӳреве кайма пурте юратаҫҫӗ, анчах кашниех ҫула велосипедпа тухма хӑяймасть. Испанире пурӑнакан Мануэл Кастильо вара Раҫҫее 27 кунта ҫитме пултарнӑ. Чӑваш Ене те хӑнана килнӗ вӑл. Ҫак ӗмӗте пурнӑҫлама Мануэл икӗ ҫул хатӗрленнӗ. Чӑваш Республикине халиччен те килнӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче унӑн арӑмӗ ҫуралса ӳснӗ. Тӑван ҫӗршывӗнче Испанипе Раҫҫей хушшинчи туризм ҫулталӑкӗ иртни те ҫула тухма хавхалантарнӑ ӑна. Ҫулҫӳрев Альмера хулинче пуҫланнӑ. Унтан вӑл юлташӗпе тухса Франци, Швейцари, Германи, Чехи, Польша, Беларуҫ, Литвапа Латви ҫӗршывӗсем урлӑ Мускава ҫитнӗ. Вӑтамран кунне 7-8 сехетре 160 километр парӑнтарнӑ вӑл. 53 ҫулти арҫын унчченех велосипедпа туслӑ пулнӑ. Ӳт-пӗве те пиҫӗхтернӗ, анчах инҫе ҫула тухса ҫӳремен. Ҫул ҫинче 5 килограмм йывӑрӑш чакрӑм тесе калать. Шупашкарта Мануэл тин ҫеҫ уҫӑлнӑ маунтинбайк енӗпе олимпиецсене хатӗрлекен регион шайӗнчи центра ҫитсе курчӗ. Трассӑна тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн халиччен кун пек центр курманнине палӑртрӗ. Малалла Мануэл ҫулҫӳревӗ Бурят Республики урлӑ выртӗ. Велосипедист Байкал кӳллине ҫитсе курма тӗллев лартнӑ. Чупас ҫинчен тав сана. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин. Вылянӑ чух вӑй кӗрет, савӑннӑ чух сӑн кӗрет. Паян ачасен кану лагерӗсем хушшинче спорт спартакиади иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерстви ӑна Росинка кану базинче йӗркелерӗ. Ачасем хушшинче кам вӑйлӑрах пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлсе килчӗ. Ҫулсерен иртекен спартакиадӑна хутшӑнакансен шучӗ ӳссех пырать. Кӑҫал ӑмӑртӑва республика территорийӗнче вырнаҫнӑ 12 лагерьтен спортпа туслӑ 200 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Спартакиада йӗрки тӑрӑх кунта 14-15 ҫулхи яш-хӗр ӑмӑртать. Кашнин ҫӗнтерес килет паллах. Ҫавӑнпа та пурте тӗплӗ хатӗрленнӗ, вӑй-хала пиҫӗхтернӗ, тӗрлӗ форма тӑхӑннӑ. Кунта вӗсем хӑйсене ҫӗнӗ юлташсем тупаҫҫӗ, хӑйсен лагерӗ ҫинчен каласа пама пултараҫҫӗ пӗр-пӗрне, мӗнпе пурӑнать вӗсен лагерь, мӗн ҫинчен. Ҫавӑнпа та спорт уявӗ эпир ӑна 14-мӗш хут, 14-мӗш ҫул ирттеретпӗр. Вӑл питӗ кирлӗ спартакиада. Кӑҫал комплекс ГТОн хӑш-пӗр енӗсене пӑхса тухасшӑн ҫак спартакиадӑра. Кашни ҫул ӑмӑртусен программи улшӑнса тӑрать. Кӑҫал ачасем спортӑн пилӗк енӗпе тупӑшрӗҫ. Чи хӑвӑрт чупакан хӗрсемпе яшсем эстафетӑна хутшӑнчӗҫ. Юлташӗсем вӗсене хавхалантарса кӑшкӑрчӗҫ. Каччӑсем мини-футболла вылярӗҫ. Кӑҫал кӗртнӗ ҫӗнӗлӗх инҫе сикесси пулчӗ. Хӗрсем 2 метр ытла, каччӑсем 3 метра та парӑнтарчӗҫ. ГТО нормисен шутӗнче вара кӗлеткене хӑвӑртавассипе отжимани тӑвасси пулчӗҫ. Спортсменсене хавхалантаракансем те хӑйсен хушшинче ӑмӑртрӗҫ. Тӗрлӗ баннерсем, плакатсем, флешмобсем, формӑсем, кӑшкӑрмалли сӑмахсем хатӗрленӗ вӗсем. Тупӑшу самаях хӗрӳ пулчӗ. Кашниех хӑйӗн пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе палӑрма тӑрӑшрӗ. Ҫав-ҫавах чи пултаруллӑ хавхалантаруҫӑсен хушшинче «Звездочка» лагерь палӑрчӗ. Ӑмӑртусенче пӗрремӗш вырӑна виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ «Космонавт» лагерь ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш вырӑнта «Звездочка», виҫҫӗмӗшӗнче «Белые камни» пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.